Dito kami sa kambingan kay Eddie Boy. Ano ang kambingan? Luwas. Papaitan. Tsaka doang maroto. Kambing. Igado. Kaldereta. Dobo. Dobong kambing. Yan. Madali lang hanapin to. Ito, papuntang Kulakling. Tapos yun, papuntang Ragay. Papuntang Maynila. Tabing kalsada to, highway. Eddie Boy. Kambing, kambingan. Yeah. Kain with kiki. Sarap. Malasa. Malasa. Lagas.